คุยกับคุณเจเรเชอร์เกนแล้วก็เฟดริกกันต่อนะครับ3ยอดนักไตรกีฬาทั้งของไทยของเยอรมันแล้วก็ของสวีเดนนะครับก็ได้คุยกับทั้ง3ท่านไปคร่าวๆแล้วทีนี้ทั้ง3ท่านเนี่ยฝึกซ้อมที่เดียวกันคือธัญปุระนะครับธัญปุระเนี่ยหัวหน้าโค้ชหรือว่าโค้ชใหญ่ที่ดูแลก็คือทางเชอร์เกนอยู่แล้ว Could you tell us about Thanyapura? Why do you choose to work in Thanyapura? You're not working in Germany or somewhere else on work. I always loved to be away from Germany because I don't like the German winter. So I understand that. And I always like to come to Phuket. I came to Phuket the first time in 1997 for the Laguna Phuket Triathlon. And I realized it's a beautiful holiday destination and it's also good for triathlon training. But there was one thing missing, a good sport facility. Yes. And when I finally got introduced to Thanyapura, a lot of Thanyapura was still under construction. I had the idea to start working here and that's what I did. I built up the Triathlon Academy and it's just an awesome facility built on 20,000 square meter for 120 million US dollars or a little bit more. And we have a 50-meter pool, 25-meter pool, a 500-meter tartan running track, soccer field, rugby field, tennis courts, 900 square meter gym, sport hotel, excellent restaurant, private school, sports bar, health clinic, meditation center, everything you need for most of the sports and especially for triathlon. It's a paradise for triathlon training. And we do attract lots of people from overseas, from Europe, from Australia, Hong Kong, Singapore. But we also encourage lots of Thai athletes to start doing a swim, bike, run. And especially with role models like Ray, he's encouraging lots of young people, especially in Phuket and where he lives in Bang Tao. You should see all the young kids in this area. They all want to be like Ray. They all want to run and swim, and they also buy bicycles and are training on the road. So it's a good triathlon movement in Phuket, and I also heard it's in Bangkok and also hopefully soon in Thailand, in the whole country. And I have this vision that Thailand will be one day one of the strongest triathlon countries in the world, and the potential is there. The weather is good. The Thai athletes, they have potential to be good swimmer, biker, runners. And with Thanyapura, like the world-class facility, people have a place to train for this. Thank you. คือคุณเจเก้นบอกว่าที่มาธัญปุระเพราะว่าธัญปุระเป็นสถานที่ที่มีสถานที่ฝึกซ้อมครบมาตั้งแต่ปี 1997 มาแข่งขันลากูน่านะครับแล้วก็ชอบเมืองไทยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ได้ข้อเสนอจากธัญปุระซึ่งมี facility มีสถานที่ต่างๆมีโรงแรมมีที่ฝึกซ้อมทุกอย่างนะครับครบครันนอกจากนั้นยังมีพวก healthy care นะครับพวกแบบดูแลพวกสุขภาพหรือว่าอะไรมี facility ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมด้วยรวมถึงอากาศในการแข่งขันไตรกีฬาด้วยนะครับก็เลยมาที่นี่แล้วก็ได้พูดถึงนักกีฬาไทยว่านักไตรกีฬาไทยเนี่ยมีอนาคตมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในวงการไตรกีฬาเหมือนกันนะครับ What do you think about Thai athletes that you have trained in Thailand? Well, the first athlete I've met was actually not Ray. It was Shanna, the owner of a bike shop in Phuket, who was also one of the trendsetters in Phuket, and I think you got also motivated by Shanna. And the first athlete I was training with actually was Ray. So I saw the talent. He was naturally a very talented runner, also good on the bike. A little bit behind in the swim. We were always a little bit worried when he was in the open water. That's usual. We needed to have an extra lifeguard for safety. But he improved his swimming immense. From almost a non-swimmer, he developed to a really fast swimmer. So now he's probably not far behind the fastest swimmers. Possibly the second fastest Thai swimmer, right, in the sport, and definitely the best cyclist and runner in Thailand. And he proved over years now that he's the best Thai athlete for short distance and long distance. And I don't see any reason why there shouldn't be more athletes like Ray in the future. The potential is there, and we see this in Thanyapura. We have so many kids coming from the little villages and from the little cities like Talang and Chantalay who join our training
8-year-old athletes who don't have running shoes, and they want to join the training, and they do have the talent, they have the motivation, and it's really rewarding to see the development and help these young kids to become better athletes. And it's important that they have role models like Ray, somebody to look up to, and that they have activities. Otherwise, they would just be sitting at home on the computer, on Facebook. Computer games. And this is not a good development. That's right. If they sit only on the computer, there's something missing. They need outdoor activities. คุณเจอร์เกนก็บอกว่านักกีฬาไทยเองเนี่ยก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาแล้วก็จริงๆแล้วเคยฝึกให้คุณชนะซึ่งเป็นเจ้าของร้านจักรยานที่ภูเก็ตแล้วก็มาคุณเจเรแล้วบอกคุณเจเรเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความทะยานยังมีเยาวชนอีกหลายคนในละแวกนั้นในจังหวัดภูเก็ตที่อยากจะฝึกเป็นนักไตรกีฬาแล้วก็เขาเห็นแล้วก็ชอบมากๆเลยไม่เล่นแต่ Facebook นะฮะไม่เล่นเกมไม่เล่น Facebook คือเล่นบ้างก็ได้แต่ว่าหาเวลามาทำกิจกรรมกลางแจ้งกันดีกว่าถามเฟเดริกดีกว่าผมจะถามเขาบอกว่าอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จครับ What do you need Fredrick for everyone or teenagers to be successful in being a triathlon? I think you need some. I mean, to be at a really, really good level, I think you need like a professional. Yeah, like you are. I think what makes triathlon special is that you don't need to be expertise in any of the sports, and I think this is like for me. I have quite easy in many sports. I was when I was young, I was doing a lot of skateboarding, snowboarding. Wow, extreme. Yeah, extreme sports, and I also did golf, and I played soccer, and I was reaching quite good level in all of these sports, but I never reached the really top level. So I think that's one of the reasons I'm quite good in triathlon because I can reach good level in many sports. So I think basically anyone can be at a quite high level in triathlon. And what was the question again? I'll try to translate this, okay? คือทางเฟเดริกเนี่ยเขาเคยเล่นกีฬามาหลายอย่างเล่นฟุตบอลเล่นสเก็ตบอร์ดเล่นกระดานโต้หิมะเล่นสโนว์บอร์ดเล่นกอล์ฟแฮนดิแคป8นะครับเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีทีเดียวแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเก่งกีฬาหลายอย่างแต่ว่าไม่ถึงกับสุดยอดสักอย่างเลยหันมาเล่นไตรกีฬาแล้วก็มีพื้นฐาน Do you need motivation? Do you need any desire or aggressiveness to be a great competitor in triathlon? Yeah, I mean it requires a lot of training because you have 3 disciplines. So you need to have a strong mind, you know, to go out and do the training every day. Yeah, and I think, I mean, this is also what Jurgen talked about with Ray. It's normally the swimming that is the hard part. It requires more technique than, for example, running and biking. Yes. So for beginners that are starting, I think it's important, to try to join a group and try to learn the technique. เฟเดริกเขาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยใจต้องแกร่งก่อนต้องกล้าลุยต้องไม่ยอมแพ้และต้องทนกับการซ้อมหนักได้เพราะกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาที่โหดแต่สำหรับคนที่อยากจะเล่นเขาแนะนำเลยนะครับบอกว่าฝึกว่ายน้ำก่อนอันดับแรกว่ายน้ำนี่แหละที่หลายคนบอกว่าเป็นจุดอ่อนของเขาอย่างคุณเจเรเองก็ไม่ค่อยได้เก่งว่ายน้ำไม่เก่งครับทุกวันนี้เก่งยังทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนี่ผมก็ซิบเลยนะมีคนมาแอบคุยกับผมบอกว่าเนี่ยผมไปแข่งมาล่าสุดที่ภูเก็ตผมขึ้นมาก่อนคุณเจเลอีกเนี่ยมีคนมาคุยครับมีใช่ไหมมีครับรู้สึกว่ามีคนไทยอยู่คนหนึ่งที่ขึ้นมาแบบว่าติดหลังเลยแบบแวบหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยบอกว่าคุยบอกว่าขึ้นมาก่อนคุณเจเลแล้วมีมามืดแล้วมีรอคุณเจเลด้วยรอด้วยแล้วไปจับมือใช่แบบไม่เหนื่อยเลยเนี่ยว่ายน้ำแบบโอ้โหสุดยอดแต่เขาบอกว่าพอขึ้นจักรยานปุ๊บคุณเจเลไปไหนก็ไปไกลเลยคุณเจเลชอบปั่นจักรยานจริงๆชอบครับปั่นจักรยานใช่ชอบอยู่แล้วครับเพราะว่าจักรยานเนี่ยแบบมันเป็นอะไรที่แบบมันไปด้านหน้าได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันเห็นด้านหน้าได้เรื่อยๆคือจักรยานมันไม่อยู่กับที่อะไรเงี้ยคือบางทีเราเหนื่อยใช่ไหมครับปั่นจักรยานแต่มันก็ยังในระหว่างที่เราเหนื่อยเนี่ยเราหยุดการปั่นมันก็ยังแบบจักรยานมันก็ยังไหลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยฮะซึ่งมันเพลินมันก็เพลินครับมันทำให้เราเพลินแล้วก็เราสนุกกับการปั่นจักรยานไปเลยโดยที่ลืมไปเลยว่าตอนนี้กำลังแข่งกันมาอนาคตของคุณเจเรเป้าหมายที่วางเอาไว้ในไตรกีฬาอยากไปถึงระดับไหนเพราะตอนนี้ได้แข่งขันไอรอนแมนชิงแชมป์โลกที่กัวหน้ามาแล้วใช่นั่นคือรายการสุดยอดของไตรกีฬาแล้วใช่ครับและเป้าหมายต่อไป
คือเป้าหมายต่อไปเนี่ยก็คือปีนี้เนี่ยอย่างที่โค้ชผมเจอร์เกนแซกเนี่ยเขาคุริฟายผ่านการคัดเลือกตัดตัวไปแข่งไอรอนแมนโคนาปีหน้าครับปี 2015 ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็อยากจะเข้าร่วมรายการนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ว่าจะได้แข่งกับโค้ช จะแข่งกับเจอกัน ก็คือคนละกลุ่มคือคนละกลุ่มใช่คือสตาร์ทด้วยกันก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ดีที่แบบว่าลูกศิษย์มาแข่งสนามเดียวกับโค้ชซึ่งโค้ชเนี่ยก็เป็นระดับตำนานอะไรเนี่ยรู้สึกแบบภูมิใจอะไรเงี้ยฮะก็อยากทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าต้องการไปให้ไกลที่สุดในระดับไตรกีฬาก็คือต้องการพัฒนาก็คือทำตัวเองให้แบบไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่ว่าจะให้เป็นแบบอย่างของน้องๆที่กำลังเล่นไตรกีฬาอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ผมก็อยากจะเป็นแบบว่าโอเคแนวทางให้อะไรเงี้ยเป็นไกด์ไลน์ให้นิดนึงอะไรเงี้ยว่าก็อยากจะไปถึงระดับโปรอะไรเงี้ยแล้วก็อยากเป็นแชมป์ทุกๆสนามขออวยพรให้สำเร็จนะครับขอบคุณครับ Jurgen of all the years that you have been competing in triathlon how much is the money that you have or how much is the overall price for an event in triathlete today Well, it's important to know for the audience how much money a pro can make so they get an idea. Just a few weeks ago we had a big race in triathlon in Bahrain in the Emirates and the winner had $100,000 for first prize. That's about 3 million baht. And there's one race, for example, in Bintan. It's just 1 hour away with a plane. That's in August, and that's around $40,000. I think it was 30 this year. $30,000. So there's quite some good prize money, and there will be a series next year in the world, the Triple Crown, and the winner of that series will get $1 million. $1 million? So there's quite some money in the 30 sport. million baht, 33 million baht. And hopefully the prize money will pick up in Thailand. It's time for Thailand to come up with something to offer some really well-organized races. We do have some races already, like the Challenge Phuket and the Laguna Phuket Triathlon, but there's room for more races. There need to be more prize money, a better promotion for the athletes, and the young athletes, they want to look up to somebody who is successful. Like this. If somebody wins races and he just gets a coffee machine for first prize, it's not very motivating. That's right. If somebody is going to win a race and he's going to get, let's say, 200,000 baht, wow, that's good. They would say, oh, hey, that's great. I want to do the same sports. I don't say that money is everything, but it is professional. It is a professional sport, and money is essential. They take a sport, or the spectators and also the teenagers take a sport more serious if there is some reward, some prize money involved, and hopefully there will be some new direction in triathlon in Thailand, and I'm very optimistic. ผมถามเจอร์เกนว่าคุณก็แข่งมานาน 20-30 ปีแล้วก็ไปกีฬาเนี่ยเงินรางวัลเยอะไหมคุณเจอร์เกนบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาได้กันรายการนึงแชมป์ได้ 2-3 ล้านบาทก็มีนะฮะแล้วมันมีบางซีรีส์คือมีแข่ง3รายการถ้าชนะทั้ง3รายการได้โบนัส30 กว่าล้านบาทนะครับแต่จริงๆแล้ววงการกีฬาไทยตอนนี้ก็ต้องพึ่งดาวรุ่งพุ่งแรงที่จะเป็นโรลโมเดลหรือว่าเป็นต้นแบบเป็นวีรบุรุษให้กับคนรุ่นหลังๆได้ติดตามด้วยอย่างคุณเจเรเนี่ยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงคนนี้นะครับวันนี้ขอบคุณแขกทั้ง3ท่านนะครับแต่ว่ายังมีอีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของ Zack Attack เขาเรียกว่า เป็นการลุยของเจอร์เกนโดยเฉพาะนะครับช่วงสุดท้ายเดี๋ยวติดตามชมกันครับ